Chieina Varena ithumli leikashi khalei chi ithum khalattana thei kala shitsanga. Vare leikashina, leikashili khalei a chi Vareli lei, kala Varena ali lei. Khare John kapi kasang 4 tuichā 16. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Tangkhulnaobing leisakli atam singtheimeikhavai TNL President na kasat haira. Lupā akhali sakta khuida lansin ngazipmeikhavai leisak longna pheikar khuihaira. Kuki-Zoli sorkarna attack sākhavai ngarānda lei kaji shitsangda Indigenous Tribal Leaders Forum na tarik 28 thang total shutdown ngavao haira. Laikhayang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Ngarampi Ngalung ina pāmida lei, paobing maisā eina nganā ngarumsa. Tangkhul Leisak Longna makhokmida hapta kachidawui yaothang leinganong haophok haira. Leinganong chi shokhami angarān angayeili Tangkhul Naga Longwui President Sword Vashumna masowo sāmi, Additional Deputy Commissioner K Gangmeina khayawo sāda vāzanga. TNL President Sword Vashumna khamatuili, Tangkhulnaobing leisakli atam singtheikhavai kasat sanga. Longrei kathāna china chānjam sāda Ukhrulli ngathor pung 7 katāli Mayangbingwui dukan kasho eina Tangkhulbingwui dukan makasho ngahiaoyang ngasaka. Miyur kateili ngaphan ngahanra chiakha, atam tazak eina singda ot kasā darkar sāya kaji Vashumna hāngsanga. TNL President china pheisā akha maramlila saklāk eina hāngsanga. Vote khalo tharan, pheisā akha maleimana da athei sangmikhak kasā chi, ithumwui lansin rinli sāzilākda khaleina kaji Sword Vashumna hānga. Ithumwui apam hili coin wui value shimān ngasak kahai thāda, theikhuida coin shikachin zatnā khavai Leisak Longna kasā hi katom ngayiya da TNL President china hāngsanga. ADC K Gangmeina kahāng, aja Leisak Longna sāda khalei hili Deputy Commissioner Administrator wui shong einala katomda lei. Leikasāwui lungli tharkhamatheng kaji hi khamataiya akha sāda khuikhavai ADC na kasat sanga. Yaothang leinganong Wednesday market li ngathor pung 7li shokaphokwui khamataiya maram lei. Tangkhul Leisak Longwui President Ramyo Raingamna kahāng, Tangkhulnaova dukan kasho la ot lei katei kasā ranu, pung 9 matāranglakha eina tangda mangathāmana. Chiwui vang aja Mayangnaobingna thakta thuida leikasāwui advantage tarākha khuida khalei theilaga, ithum lei sāsa chiakha tharkhamatheng, Vareli kathei, la atam singkathei hi darkar sāya da TLL President na hānga. Pheisā akhawui maramli Tangkhul Leisak Longwui Vice President Aran A Chihuina kahāng nganāsa. Lansin kala leisakli khangachei khuirāsa jiakha ithumwui leisak ain kala mong hi mashungrali. Matailāk eina ithumwui Tangkhul ngaleili akha, pheisā akhali, chandili mashikachin kaji hina ithumwui vang aman saklāk eina phei khangaphoka leilākda lei da kahāngli manguisāmara. Chieina chi Leisak Longna Wednesday weekly market kasho eina ngasoda ithumwui lungli chandi RBI na regulate sāmi kasemmi laga mida khalei shichinlāksei kaji hi ithumna aja haophok khamina. Ithumna lupā 1li, lupā 2li, lupā 5li, kala lupā 10li sakta khuilaga ithumwui lansin hi ngazipra, leisak hi mashunglunghaora. Chieina ithumwui Tangkhulnaobing katongli katong ngasakngaiya. Nali pheisā akha eina mahanmila, mithai eina, chewing gum eina, ot yur katei eina miakha, na demand sālu dukan pa chili. Kala dukan pa chinala, Leisak Longli rāpokpai, ithumnala ngarānmikei, bank binglila akha hi leida lei, ithumna hi shichinlaga, lupā 1wui aman kasak, lupā 2wui aman kasak, hiwui pheisin eina, hiwui phei shimphung eina semkālaga, lansin hi kala leisak hi ngazipsak, ngasaklāksei kaji hi ithum Tangkhul Leisak Longwui khangahotna, ningshilāk haira. Kuki-Zoli sorkarna attack sākhavai ngarānda lei kaji shitsangda Indigenous Tribal Leaders Forum, ITLF na tarik 28 thang total shutdown ngavao haira. Athum khalatta ngākkhavai khangarān sāhaira. Forum china chānpao kashokli kahāng, Manipur sorkarna advance sālāk kahai MMG MK2 A1 weapons kazipsang haira. Kala State Security Advisor Kuldeep Singh na tarik 28 thangwui attack shokkapai maramli kahāng. Chieina ngasoda Arambai Tengyol kathāna Korounganba Khuman nala chithangwui maramli ngasunda social media post li awui excitement chitheiya da forum china hāngsanga. Ridala Jiribamli Kuki militants 200 leida leida Manipur sorkarna chishat khamiwui eina masāngla Kuki-Zo pamli attack sāshoka da forum china claim sāi. Chithāda sāda Myanmar wui shong eina militant 900 rāzanga kachi hila Kuki-Zo li attack sākhavai kasāda leira da ITLF na kapishoka. Forum china achahon thang emergency kazip pamlaga attack shokkapai leihaoda ngākkhavai pheikar tuilep khuiya. Chiwui athishurda achiwui tarik 26 eina thuida 29 eina tangda Kuki-Zo pamwui eina makānshok ngarok khavai ngavāvaira. Atam chili Leiret pamla shungserhaora jihaira. Kala tarik 27 eina thuida 29 eina tangda worshim kala office makālu jihaira. Total shutdown chi tarik 28 thang haira. Emergency service, medical, fire, tara kala media zatngasakra ji. Village volunteers kala richumnao saikorana ngasharlāk eina leikhavai forum china hāngsanga. Tarik 26 eina thuida 29 wui alungli medical teams eina ambulance private wuila sorkarwuila ngarān kazakzakta ngaraikhavai forum china hānghaira. Ayarwui eina attack rākasāli ngasungkhavai state la central wuila district security personnel bingna ngasharlāk eina pamkhavai ITLF na hāngsanga. Ukhrulli squash yur 50 kāda samkaphang chitheihaira. Ukhrul SHG Federations na makhokmida kaphangā Ukhrul Squash Festival mayonda lei. Angarān angayei chi 35 Assam Rifles Outpost Wino Thahaoli rungmida chili squash ngatateida khuirā chitheiya. Phanit chili shānkakhui squash yur 52 kāya jida lei. Aya phanit haokaphok kazip chili 44 MLA Ramwuivana masowo sāda vāzanga. MLA Ramwuivana khamatuili kahāng, Mizoramliva squash hi green gold khamateka sinā dala hoya. Maramva, squash farmer bingna lingkakhui squash athumwui sorkarna lokhuimiser haowa ji. Ithumwui apamlila state sorkarna chikathā initiative khuikha phāra kala CM li ngazeklaga ithumwui apamlila leikhalonbingli sorkarna yangsangmi khavai sāsa da Ramwuivana hāngsanga. UDWIM, Ukhrul District Women Institute of Microcredit wui Director la phanit chili ngarumda SHG Federations na votyur kathar semkashok squash chip launch sāmihaira. Squash phanit chili Ukhrul Federations wui azingli khalei SHS 19na sharuk khuida lei. Squash ngahānli squash ayur kachung, azak khamathā, athumwui stall li kachithei ara khamathā hikathā yanglaga alungtangwui machon SHG na yuihaira. Kasomtangwui mathuk SHG na kakhane, kala awontangwui Lankhok SHG na machon SHG na kakathumali zanga. Phanit chili ngasunda VDVK cluster wui azingli workshop cum storage building semkahai MLA Ramwuivana tharkat kāmihaira. Squash phanit chi akhama kupsangra. Nisha shimit khavai kakathong pheikārli ngasunda Kamjongli volleyball ngahān rungmihaira. Kamjong District Administration na Tangkhul Azei Katamnao Long, TAKL li ngashiklaga thangkhawui Nasha Mukt Bharat Abhiyan Volleyball Tournament aya Ramreili rungmihaira. Nasha Mukt Bharat Abhiyan wui azingli ngahān chi Healthy Choices Brighter Tomorrow kachi tuikuili panda makhok khamina. Chili TAKL wui apamli khalei khaungbingwui eina team chishatna sharuk khuiya. TAKL President Yarchuiso Kashungna Nasha Mukt Bharat Abhiyan campaign wui maramli phei chitheiya. Walkathon eina poster campaign la khuikāda district chili nisha shimit khavai kasāli ngachonra da yaron ngalā 200na tuingashit khuihaira. Khanuithotwui vang chikathā angarān angayei khuirākhamiwui vang District Administration li ningkashi phongshoka. Angarān angayei chi Lamlai Khunou Pastor Ramthar Awungshi, TAKL JD Education Secretary Worchon Hungyo, Education Secretary Rinsem VS kala ringanaiwui khanuithotbingla vāzanga. Kuki militants 900 rāzanghaira da kahāngli Manipur Congress MLA Th Lokeshwar na ningkakri phongshokda sorkarwui tharkhami pohaira. Attack khangarān chānpao chi Security Advisor Kuldeep Singh nala hānghai kasā yaruili khangachee leingasakhaira da claim sāda khalei chi tharmei chithei khavai Lokeshwar na pohaira. Khundrakpam constituency khavāli Lokeshwar na paomibingli kahāng, Kuldeep Singh wui claim china Imphal tampakli ning tari machingasakthura. Ana khili panlaga hāngda khalei khala, kala militants rākazang chili ngasung khavai khi pheikar khuihaira khala hāngchithei phalungra da MLA Lokeshwar na hānga. Ramnaobingli khangachee eina mokthuingasakpaimana kachi hāngda sorkarna sāran thakta sāmi khavai Lokeshwar na kathonghaira. Ramnaobing athum khalattana mangakla athumli authorities na ngākmirana da MLA Lokeshwar na hānghaira. Sorkarwui Make in India shongzali zatkharā zingkum 10 kakashung mayonhaira. Anniversary khamayonli Chief Minister N Biren Singh nala ngarumda Make in India hi ngaleiwui reikasang hakkasangli khamataiya apam ngasāya da phongshoka. Program china India wui lansinrin hakkasang kala global pheinganin malingmei khangasakli ngachonhaira da Biren na hānga. 2014 kum Prime Minister Narendra Modi na haophok khami Make in India hina ngalei hiwui manufacturing sector li ngachei khami, ningchup khamathāli nganao khami, entrepreneurship li kakatom, kala foreign direct investment, FDI record level khuirāngasaka da kapishoka. Program chiwui pheikar khuikahai, malinglāk kahai ecosystem khuirāda sustainable future wui angayung haikhami hi maikhayang sāya da Chief Minister N Biren Singh na X li kapishoka. Opposition kathāna Rahul Gandhi li BJP kala alliance kathānabingna khamachit leihaowa da Manipur Pradesh Congress Committee, MPCC na formal complaint thāsanghaira. Complaint chi Officer in Charge City Police Station, Imphal West District li misangda BJP leaders kala allies bingna Rahul Gandhi li threaten kasā yarui mangāli hāngkahai leiya da awui safety wui vang ningkakrik phongshoka. MPCC na P tarik 11wui otshot BJP kathāna Davinder Singh Marwah na party kazip akhali Gandhi li sāthat khavai threat miya kaji hānga. Rahul Gandhi na mathāda behave masāakha, ayiva Indira Gandhi wui atazan kaja, rida Prime Minister sākasāvali sāthat kahai chithāda samphangra da BJP kathāna Davinder Singh na hāngshok kaji. P tarik 16 thangla Shinde Sena wui MLA Sanjay Gaikwad na Rahul Gandhi wui malei katātā khamili lupā lakh 11 mira kaji ngavao haowa da complaint chili hāngsanga. Union Minister of State for Railways Ravneet Bittu nala Gandhi li ngalei hiwui number one terrorist na da phorhaowa kaji hāngsanga. MPCC na kahāng, athumna chithāda phorda khalei chi public unrest rot khamarat shok khavai, kala Rahul Gandhi eina Indian National Congress li yangshingasak khavai kasāna. Yangshat chānphor chi Gandhi wui safety li kahap, kala yarui chingri kahaili sheikut khavai kasāna da MPCC na hāngda maram chiwui vang police na FIR thāsang khavai, kala pheikar khuiran khui khavai pohaira. Yaruina advertisement akha nganā ngarumsa. Hungpungli traditional fishing mela kakhane rungmi khavai khangarān sāhaira. Phungkhayai mahung khuiyana makhok khami khai mela chi rākhara ngaphei November tarik 9 thang Shakhuilui Hungpungli rungmira. Atamna ngathor pung 11:30li haophokra. Maram hi kupmeida theikhavai 89744 25477 li ngahānvāpaira. Latluida ajawui khamataiya paobing. Tangkhulnaobing leisakli atam singtheimeikhavai TNL President na kasat haira. Lupā 1li sakta khuida lansin ngazipmeikhavai Leisak Longna pheikar khuihaira. Kuki-Zoli sorkarna attack sākhavai ngarānda lei kaji shitsangda Indigenous Tribal Leaders Forum na tarik 28 thang total shutdown ngavao haira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.